Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Core salutas vin, carega auscultantoi, la tuta skipo della Esperanto Radio Varsovio. En la 1063 elsendo, audiranta premiere la 7 de maio 2021. Hodiaŭ ni proponas al vi komence riĉan kulturteman kronikon, interalie pri la nova historimonumento kaj pri la okazonta venontan semajnon en Varsovio Nokto de Muzeoj. Hodiaŭ ni proponas sekve la komunan foliumadon de kelkaj Esperanto-gazetoj. Kai en la Esperanto komunuma fragmento la informo traktas la jaman eblecon aliĝi al la dua virtuala kongreso. En la komenco bonvolu aŭskulti la kulturkronikajn informojn. La listo della pole histori monumentoi ricigis en aprilo 2021 je nova obiecto. Temas pri la 10% ligna pregeio de Sancta Johano Baptisto en Oravka. Tio estas malgranda vilaggio en la distrikto de Nove Tark, proxime al la limo kun Slovakio. Gi trovigas en la historia regiono de la centra Europo Orave, apparteninta iam al la Hungara Regiolando. La ligna pregeio estis construigita en la mezo de la decsepa jarcento. Gian internon covras policromiajoi el 1701, kiui presentas la vivon de la Sanctei Patrono, decalogon, kai bildoin de kvardek nau hungarai sanctuloi. Gi disponas pri funccianta orgeno el 1670. La pregeio en Oravka famas pri la kvar konservigintaj tiel nomataj karesmaj kurtenoj, pentritaj per pasionaj motivoj. Eblas ilin rigardi nur dum 10 tagoj de la jaro. La plej malnova Pietato sub la kruco devenas el 1676. La tri pliaj, Vipado de Kristo, Pento de Maria Magdalena kaj la Doloranta di Patrino estas 19 jarcentaj. La 4 de maio malfermigis por la visitantoi en Pollando museoi interalie la Nazia Museo en Varsovio. Oni de nove disponigis al la publico 6 constantain expozicioin. Temas pri la Art Galerio de Antiqua Arto, Faras Galerio, Galerio de la Mediterranea Arto, Galerio de la Malnova Arto, Galerio de la Decnaujarcenta Arto kaj Galerio de la Pola Designo. Krom riĉaj kolektoj de konstantaj ekspozicioj, la artŝatantoj povas konatiĝi kun la 10% nederlandaj kaj flamandaj artistoj. La porokaza ekspozicio Variaj al rigardoj rakontas pri la naskiĝo kaj evoluo de la 10% nederlanda arto en la kunteksto de la evoluanta arto flamanda. La expositiatai pentrajoi devenas el la collecto de la Asecur Societo Ergo Gestia. Temas pri la unusola corporacia collecto de malnova arto, la unuan foion presentata al la publico. La exposizion completigas electitai vercoi el la museai collectoi. Post unu jara pauso, causita de la pandemio, revenas Nokto de Muzeoj. La evento okazos en nova formulo jam la 15 de majo, kaj partoprenos ĝin en Varsovio 180 kulturcentroj. La nova formulo ĉirkaŭprenas tri variantojn. La unua antaŭvidas la tradician vizitmanieron de muzeoj, kondiĉe ke la sanitaraj rigoroj tiutage permesos tion. Jam ekde la 4 de majo refunkciis ekspozicio-centro kun limigoj koncerne observadon de distancoj kaj uzon de maskoj.
Krome en la nuna jaro ec okdek institucioj antaŭ planis ekster siaj sidejoj la tiel nomatajn promenojn kun kulturo. Lau du itineroj oni celos al la plej interesaj kulturlokoj en la centro de Varsovio. Fine, la tria varianto rilatas al eventoj retaj, entute cent planitaj por la dekkvina de majo. Tradicio casos parado de historiai busoi cae tramoi, post cio la veturiloi estos disponigitai alla visitantoi. Ni memoringis Varsovian folklorajon en la plenumo de la ensemblo de la Varsovia Politecnico. Bonvolu auskulti nun trarigardon de la Esperanto gazetaro. Pandemio. Distanco inter la homoj. Tio ĉesos. Solidarezzo inter la homoi, tio, dauros. Tiun devizon fine de sia en conduca felietono, ni en iras duan esceptan jaron, en la unua numero de Esperanto Lehti el Finlando, metis la presidanto de EAFO, Tuomo Grundström. Kiam mi ricevis la numeron en marto, la pandemio en Finlando troviris kiel scribite en la expansia faso, cae do espereble nun simile kiel en aliei landoi venis periodo de ioma malseverigo de la contraucovim cronei restrictoi. Do ec se ne eblas attendi amasan revenon al rectei contactoi, la autoro prave reliefigas che Esperantujo jam bone lernis utiligi la modernain technicajoin cae ni culturas nin plei parte per texto, bildo staranta cae vivanta, vocia transcendo. Tio concernis plurein eventoin della finna Esperanto vivo, quancam finnoi estis bonchancei, cae lau primovadei rapportetoi povis plani cae occasigi fisicein rencontoin rilate la iarcunvenon della socio au della Esperanto Societo en Turku. Versaine ciui esperantistoi si volemai pri nia historio ne sole finnei bonvenigis la chanson ci numere conatigi cun la silueto della antaumilita finna activulo movada gvidanto Vaine Merivirta dank alla articolo de Osmo Buller temas ne sole pri movadano sed ancau politica aganto cun interesa biografio pri cio Buller presentas plurain detaloin. Sed la plej grava enigmo je kiu la aŭtoro ne donas plenan respondon estas, ke Merivirta, aktiva esperantisto post sia trijara agado, tre aktiva inter 1910 kaj 1903, forlasis praktike la movadon. Sam numero mi trovis ege interesan tradukon el la finna, mia gepatra lingvo ne sufiĉas por ĉio. Pri la samea lingvo en la socia funkcio. L'autoro, trilingvulo, reganta la finnan, svedan kaj samean, tra prismo de sia samea identeco deklaras iom dramece. Mi citas, mi sopiras al ciutaga vivo en la samea, kiu ne devas enhavi leĝajn disputojn, por ke mi povu paroli en mia gepatra lingvo. Trafa en pensigion de la jar komenca. Tago de la gepatra lingvo. Che fine mi ne formeto Esperanto Lehti sen mencii literaturajon letterforman al Coroncio nia cara de Aria Kuhanen, iom amusa texto verkita lau ecologiisma al rigardo.
La unua nuniera numero della Revu Orienta, atinginta nin mese de marto, tre detale cae amplexe, raportas pri la 107a Japana Esperanto Congresso en 2012. La leganto conatigas cum l'enhavo della ufficiale salute al paroloi, jen de la Japana gvidantoi, jen tiui ciui venis el diversei locoi della mondo. La congresse toson emligas regiui plurei laconei rapportetoi pri la programeroi disvolvigintai en la unuopei congress tagoi. Cun attento mi refresigis, dancal citiu numero della revuo, la memoron pri la temo, cium ni tractis en nia scienza bulteno, cae cium la redaccio cerpis el facile esperanto. Pri tio cie la beboi lernas la lingvon. Eble la cefa conclude estas che gis la sessa viv monato le infanoi capablas distingi ciuin sonoin de aina lingvo, sed post iu periodo tiu capablo malaperas pro la beba concentrigio pri sonoi plei ofte audatei. Okita, al flanque tradizie plucis interesse in informoin la Japan realo, temas interalie pri multigio de robotoi, ciui en la tempo de pandemio en hoteloi au hospitaloi faciligas la vivon de laborantoi cae pacientoi, jen balante cae purigante la eioin, jen faciligante contactoin inter la pacientoi cae curacistoi, pacientoi cae ties familianui. Mi ne forlasu Japanion, ci foie por enrigardi la aprila numeron de la elektronika novajoi tamtamas. La cefa temo de la kvarpaĝa informilo estas la inaugurita la 25 de aprilo Esperanto Muzeo Yokohama. La unuapaĝa teksto muzeo en preparo proximigas la anticipe farita in laboroin cae collecton de la donacioi en la formo de libroi cae documentoi. Tui sekve Murata Kozujo scribas pri sia volonto la laboro in la museo consistanta in la listigo de l'enhavo de trideco da scatolegoi venintae al la museo de Goto Kitoshi cun documentoi collectitei de li, Shibata Iwao kai Mineto Shitaka por biografia lexicono della Esperanto movado en Japanio. Iom pli frue ol venis ĉi tiu numero kelkajn fotojn kaj informojn pri ĉi tiu grava evento en Yokohamo mi spektis Facebooke. La vekitan, dankal tio scivolemon, bone kompletigis la veninta gazeto. Kaj krome la aprila numero de novaĵoj tamtamas, referenza alla decembra, cent dudeca lego consido, man longa recensas la compilitan vercon de Aida Kiyoshi, traducajui de japanei beletrajui, dum fine Aida Yayoi, en la enfasa texto Sopiro al Uzbekio, memorigas grupan voyagion faritan en 2005 al Citiulando. Pli frue atingis nin la alia multe pli amplexa elektronika periodaĵo, ĉi foje al Brazilo, la Lampiro. La unua numero nunjara de la organo de Esperanto-Asocio de San Paulo liveras tradicie interesan enhavon, sed evidente ne eblis eviti la aludojn al la kronvirusa tempo. La prezidanto de la asocio, Esmeraldo Anselar Lima, emfasas la gioion pro la apero de la contra-COVID-19 vaccino, cio esperigas pri cestei rencontigioi. La redactanto de la periodaggio, Paolo Sergio Viana, usas aliflanque la occasion por elstarigi la signifon de la virtualei agadoi. Li ciocase scribas, tiu fenomeno considerinde amplexigis la atingon de nia lingvo inter giei usantoi, homoi ciui neniam povis, pro diversei chialoi, partopreni en internaciei eventoi, tamen tion spertis en neiaro 2012. Supposeble en estonta tempo, sen depende de sanitarei problemoi, oni devos daurigi tion sistemon de demokratigo de niei congresoi. Crome, sen nombrei filmetoi, prelegoi, commentoi, cursoi, discutoi, cae babiladoi, estas nun disponeblai en interreto, elstarigas la autoro. Tio montras la viglezon de nia lingvo, de nia comunumo.
Ne ciui esperantistoi povas contribui alla vivantezo de nia movado, ciu per activa productado de programeroi, ciu per activa partopreno en virtualei eventoi, ciu per simpla spectado cae commentado. Esperanto Asocio de San Paulo aligis al tiu bela agado. La redactanto aldonas che revecigis la asocia YouTube canalo Viva Gazeto cun prelegoi ocasintei en la ciumonatei cultur considoi de la asocio, che creigis aliei nelongei rubricoi kiel portugale linguei podcastoi cun actuale informoi pri Esperanto, taugei por giornaloi revuoi, radiostazioi cae aliei amas comunichiloi, che aperis kelk minutei filmetoi de Paolo Sergio Viana, lingua provoco, en kiu li presentas curiosajoin cae defioin pri Esperanto lexico cae linguo stilo. Nelaste uno in la rubricoi de Viva Gazeto, kiel attentigas l'autoro, presentas scherzoin cae anecdotoin suflorantei kiel en amusa maniero sobre cae precise usi la lingvon en viveca maniero. Fino della citajo. Sed evidente gravas crom vocia parola cae auda manieroi intimi cun la lingvo iom pli tranquille tenant en la manui veran presagion, veran periodagion. La unua numero nuniare de La Lampiro, kiel dirite, donas multan chanson per variei textoi, literaturo prosa cae poesia, originala cae traduca, kiel charma racconto, accettebla felicio, au interessa traduc provo de poesiajo La Schultroi eltenas la mondon. Sed crom literatur rilatei contribui, min ne premenciu en pensigan texton pri toleremo, kiel necessa, kiel necomprenata, ne mal pli filosofieman articoleton pri osciloscopo, interesan articolon pri sciaco, cae multein aliein. Cun scivolemo mi attendas iam la sequan numeron de La Lampiro cae aliein revuoin, cun espero che ili iam survoias alla redactio. Varsovio daurigas la Esperanto elsendon. Ia mi min explicas tia, mi min complicas char, mi estas la poemo al kiu mi min aplicas. Neniam ĉi kaj ĉiam for kaj pro tio mi estas plene. Hodiaŭ por la komuna aŭskulto ni elektis originalan poemon de Geraldo Matos en la plenumo de Flavio Fonseca el la kompakta disko Simbiozo,
Flavio Fonseca ne sole cantas ĉi tiun poeziaĵon, sed ankaŭ komponis por ĝi la muzikon. Parolas por la retradio en Esperanto. Eblas iam aligi alla dua virtuala congresso. Kiel ni informis antaŭ unu semajno, ĝi disvolviĝos en la periodo planita por la Belfasta Universala Congresso kaj debatos pri la antaŭplanita kongrestemo Paco kaj konfido, universalaj valoroj. Baldaŭ aperos provizora programo. Simile kiel pasintjare la dua virtuala congresso proponos octagan rican kaj viglan programon. Gi presentos ne nur popularain programeroin de la tradicia universala congresso, kiel Internacia Congresa Universitato, IKU, Scienza Cafeo, Tago de Lernado, Autorai Momentoi, Libroi de la Jaro, Academio de Esperanto kaj aukcio, sed ankaŭ multajn aliajn novajn programerojn. La programo antaŭvidas plurajn artajn kaj kulturajn momentojn, virtualajn ekskursojn kaj sukcesajn programerojn de la pasintjara virtuala kongreso kaj specialan programeron pri kuirarto tutmonde. La aligio al virtuala congresso estas senpaga por individuai membroi de UEA kaj TEIO, kiuj aligios gis la 4 de julio 2021. Frua aligio gravas por ke la organizantoj povu proponi la plej bonajn rimedojn kaj servojn. Poste estas antaŭvidata simbola kotizo pro administraj kostoj. Eblas aligi al la virtuala kongreso sen la bezono membriĝi en UEA. Ĝis la 4 de julio la aliĝkosto por nemembroj de UEA egalas al 50 euroj, post tiu dato al 75 euroj. Subtenaj donacoj por realigo de la virtuala kongreso bonvenas. Ĉiuj, kiuj donacos ekde 50 euroj, fariĝos oficialaj subtenantoj de la virtuala kongreso. Finiras, gesignoroi, nia 1063 Esperanto elsendo el Varsovio. Bonvolu noti, ke tekstojn de nia kultur tema kroniko kaj la tradigardon, ĝian tekston, vi povos paralele legi kaj aŭskulti en la unuopaj rubrikoj de nia paĝo polaretradio.org. Vi povas ankaŭ trovi en nia arkivo pliajn tekstojn, samtempe legeblajn kaj aŭskulteblajn, multajn ĝisdatajn kaj arkivajn sondokumentojn. Uzu kaj ĝuu ĉi tiun eblecon. Nun venas momento danki pro la komune pasigita tempo kaj diri al vi ĉiuj ĝis la baldaŭa raŭdo.